Barakatuhu. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri alfaga banandi gomni, a Sheikh Sulaiman Khalid Karta. Irkoy ma cine boobandi iri se ceekey ra. Hakiika araŋ maa haŋ kaŋ boŋ no alfaga a n'iri kulu hanney. Mintey nda care game, wala i ma ne heure 1 nda care game, kulu hanna kaŋ alfaga te iri se. Wo-ne, a manti kala hindoonay bambata no kaŋ alfaga a n'iri kulu hanney nd'a. A ga te a se hindoonay, a ga te borey mo se hindoonay. Zama sanni wo da boro maa r'a, hari kaŋ ga naŋ a ma nafa, nga no ti boro ma goy nda sanno. Zama waati kulu kaŋ boro nafa, boro goy nda sanno din, a ga te ni se nafa, a ga te bora se nafa. Hakiika suuro kaŋ boŋ no alfaga a n'iri kulu hanney, yaadin no nda ikhlaaso boŋ. Iri ma bay hari hinko da boro jaŋa ni goyey ra, boro go ga ni boŋ taabandi. Boro kulu kaŋ jaŋ suuri, ma lasaabu goy kulu kaŋ ra boro furo, ni no suuru si a ra, jirbi hinka day bora ga naŋ. A se no sunna wo, wallahi kala tabbatiyaŋ. Boro ma hin suuri, zama dorandey go no iri-iri. Guna, hari kulu no boro ga te, i si ni dorandi a ma ga, kala day cimo. Cimo wo ke, i ga ni dorandi. Hatta ma boro yaŋ kaŋ i faham, i mana faham, kaŋ ni go ga i lasaabu danga day fahamanteyaŋ, i go ni dorandi kay ra. Zama Irkoy ne, la tasma'unna, wa la tasma'unna mina allazina, wa la nabluwannakum, wala? Irkoy ne, wallahi, kala ay ma war jarraba, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wa la tasma'unna mina allazina utul kitaba min qablikum, wa mina allazina ashraku azan kasira. Wa in tasbiru wa tattaqu, fa inna zalika min azmil umur. Irkoy ne, ni di sanno, da ni na lasaabu, hero kulu furo a ra. Danga nin kaŋ du alzaka, manti day cimi no ni ga ba, to ni ga di jarraba kote kulu. Za ni faamiyo ra, za taray borey ra. Mate day alzaka ni go ga daŋ Irkoy fonda ra, nangu kulu no borey ga tun ni ga. Ifo se? Ma du i ma ni kanji ga ka cimo gaakasina din ga. Zama mate kulu kaŋ boro gonda alzaka, nga no ni kay cimo koy bande, nga no ni kay cimi se. To ni ka gar kaŋ cimo ga koy jine day no. Zama alzaka no ga goy boobo te, alfagey mo ma ka ga salaŋ. Hay kulu no ni si ganji cimo i ma a bangandi borey se. Yaadin ga, da war du care bande a ga koy. To, da ni gonda alzaka, za nango kaŋ ni ga sombu, za fondey kaŋ ni ga gana, a kulu no i ga ceeci a ma bu ni ga. Mate day ni no nga, da i ne micro ni no nga day, da i ne goy fo ni no nga te, da i ne alsilaamataray goy fo, to da a si no bine. Da bora kulu te talka, Irkoy si yadda me, Irkoy wane no addiina. Ma Irkoy ga boro yaŋ daŋ jindey no, i ma miila hala Irkoy dirgan ngey, Irkoy m'i di. Wo-din se no, da boro go cimo boŋ, ni alzaka din ma si humburu boro kulu. Ma si miila a ga bu ni ga fa. Wallahi, Irkoy koddoro kaŋ Irkoy beene koddoro ni se ni alzaka do, kala da lokaco. Wo-din se humburkumay kulu si no cimo a hun gaakasinayaŋ ra. Ni di, la tublawunna fi amwalikum no Irkoy ne, wa anfusikum, da war fundey ra. Yaadin ga ni fundo mo, Irkoy ga ni jarraba. A ga hin ga te doori ma du nin. A ga hin ga te talkataray follonko. A ga hin ga te hari fo day ma ka ni ga, ni go cimo boŋ mo a ga mo. Tam fo da ni tun nooru se, ba ni koy garo ceeci borey si ni no. He, da ni koy hiijay ceeci, i ma ni guna, i ma ni fuula guna, i ma ni guna, i ma di kaŋ a sinda faadi, a sinda hay fo, a ma bisa a ma koy jine. A ga hin ga te ni ga booru, ni ba bora kaŋ se i ga hiijandi. A ga hin ga te ba i ka ga war kayandi, hunkuna da bora gonda nooru, ba bora ga meera danga kubay, i ga hiijandi a se, zama i ga bay kaŋ nooro go a se. Ni bay kubay no sinda hayo, boro si bay jine no a go ga koy wala bande. To, ba bora meera wala hay kaŋ dumo nda no, da a gonda arzaka i ga hiijandi a se. Amma bora mo boori hay kulu kaŋ cine no, a ma ban darza kulu kaŋ cine no, borey si koy wo-din gune. To, ma hin suuru, wo-din kulu jarrabu no. Han fo ga te, Irkoy ga ni yingandi. Han fo ga te, wo kaŋ ni ga koy du din day, Irkoy ga albarka daŋ ni se a ra. Wo-din se, ni fundo ra, da Irkoy na ni jarraba, ma hin suuru. Han fo Irkoy ga ni jarraba nda hangasin yaamo yaŋ, wala gorgasin yaamo yaŋ, wala binde Irkoy ma ni jarraba nda boro yaŋ kaŋ tam fo cindey din kaŋ go ga ni gaakasinay day, Irkoy ga ni jarrabu nd'ey kaŋ si ba, i si ba cimi. Boro marje no i faamiyo gonda alzaka, amma i si ba cimi. Da i di a, bora din, wo kaŋ se iri si a no, iri nda si ga du care banda no. Danga, ni go annabi sunna boŋ, ngey mo go fondo fo boŋ. Amma bora go ikhwanizey fonda boŋ. Boro ga sunnance gaakasinay, a si a gaakasinay. Wala bora go tujjaani fonda boŋ. Boro ga sunnance gaakasinay. Bora go tabliigizey fonda boŋ. A go shi'ayzey fonda boŋ. A go ahmadiyey fonda boŋ. Boro si hin ga ni gaakasinay. Danga i ma ne a nooro ra no, a ma day ni se mooto. I ma ne faamiyo mo no, faamiyo no, ni taalibo gaakasinay. Masha Allah. Ba vélo no ni se, a ga du pine hinka kulu ma crever. Kaŋ ga naŋ day ma dira day ni ciyo ga. Alhaasidtaray nda konnaamay. Manti hay kulu ma ga mo, sunna day no fa. Sohõ na doŋ ni te tariikiize, wala ni te ikhwaniize, iri nd'ey ga care ce saawarey do. Nangu kulu kaŋ ni go, i ga ne boro bumbo, iri nd'ey kulu afo, iri baaba hinka ize yaŋ no, iri nd'ey kulu ɲa fo, iri nd'ey kulu ya-cine, i ga ni cabe ngey alfagey se. Ifo se no mo ma du ka huru i bumbu ka dira ra. Zama iri mana di bumbukey kulu kaŋ ga to, boro gonda beeri, ni si hin ga bangandi borey se. Khuluqul mu'min go bora hõ fata ra, bora bino ziibu nda ba Ibilisi. Ni di wala, zama a si borey ce koy sunna ga. A si bangandi sunna. Wane bine ziibay fo no ga to wane. To, ni kaŋ go cimo boŋ din, i bine ziibay din, i ga a cabe ni se, ma hin suuru. Ma si lakkal ye boro fo kulu ga fa. Ma si koy tuuju boro fo kulu ga, alman koyne ga, wala bonkoyni, wala hay fo. Wallahi, boro kaŋ si ba cimo si hin ga ni gaakasinay day no. A se no iri nda care kaŋ go care ra, iri ma hin care suuru.